Hocam öncelikle günümüzde yenilenebilir enerjiyle ilgili ve bizim üniversitemizin bu konuyla yaptığı çalışmalarla ilgili bizi biraz bilgilendirir misiniz? Karabük Üniversitesi olarak yenilenebilir enerji konusunda çalışmalarımız zaten gündemde. Daha önce hibrit otomobil, güneş enerjili otomobil konusunda bütün yarışmalara katıldık. Biz üniversite olarak hedefimiz üniversiteler içerisinde temiz enerji denilince Karabük Üniversitesi anılsın istiyoruz. Buna yönelik çalışmalarımızın başında kampüs içerisinde bütün elektrik giderimizi güneş enerjisiyle karşılama yönünde bir projemiz var. Bunu kamuoyuna daha önce açıklamıştık. İstiyoruz ki güneş enerjisiyle bütün aydınlatma ve elektrik giderlerimizi biz kendimiz karşılayalım. Ekolojik bir üniversite kuralım, temiz enerjili bir üniversite kuralım, öyle bir kampüs oluşturalım istiyoruz. Bu yönde çalışmalarımız hızla devam ediyor. Tabii bu konuda ekibimiz sağlam. Hem öğretim elemanları açısından hem de bu konuda çok istekli olan öğrencilerimiz sayesinde çok güzel işler yaptık. Bundan sonra da yapmaya devam edeceğiz. Peki hocam bu güneş enerjisiyle ilgili bahsettiğiniz bu proje taslak oluşumundan çıktı mı yani artık? Bunlar taslaktan çıktı. Şu an ihale aşamasındayız. İhaleye çıkacağız. Öyle tahmin ediyorum ki Nisan ayı içerisinde ihalesi gerçekleşecek. Yaz aylarında da imalat yapılırsa çatı ve güneş enerji sistemleri imalatı bu yıl içerisinde bu işi bitirmeyi planlıyoruz. Umarım Karabük'e Türkiye'de hayırlı olur. Peki hocam bunun gibi başka çalışmalarınız ya da düşündüğünüz projeleriniz var mı şimdilik? Zaten biz üniversitenin kuruluşundan beri temiz enerjiye yönelik olarak, alternatif enerjiye yönelik olarak bazı biyogazla ilgili çalışmalar, projeler içerisinde hep yer aldık. Bundan sonra da hem güneş enerjisi, hem rüzgar enerjisi, hem de biyogaz enerjisi gibi konularda alternatif enerji kaynakları konularında çalışmalarımız sürecek. Hocam öncelikle yenilenebilir enerji kaynakları ile ilgili neler söylemek istersiniz? Şimdi yenilenebilir enerji kaynakları mevcut fosil kökenli enerji kaynaklarının temel sorunu kullandıktan sonra tekrar kullanamıyoruz. Bir kere kullandıktan sonra geri dönüşümü yok. Yenilenebilir enerji kaynakları ise güneş enerjisi, rüzgar enerjisi, jeotermal enerji gibi enerji kaynakları ise sürekli olarak doğada bu döngü devam ettiği sürece tekrar bunu kullanabiliyoruz. Ve bu kaynaklardan faydalanabildiğimiz enerji türlerine de yenilenebilir enerji olarak ifade ediyoruz. Peki hocam üniversitemizin bu kaynaklarla ilgili yaptığı çalışmalarından bize bahseder misiniz? Üniversite olarak yaptığımız çalışmalarda şu anda da 7.si düzenlenen Yenilenebilir Enerji Forumu ve Fuarındayız. Üniversite olarak yaptığımız özellikle Kardemir ölçeğinde yaptığımız birçok enerji etüt çalışmaları var. Kardemir, BOTAŞ gibi büyük sanayi kuruluşlarına kuruluşta enerji kayıp bölgelerinin tespit edilmesi, kullandıkları işte makinalarda, kazanlarda, pompalarda, kompresör gibi enerji tüketen elemanlarında enerji kayıplarının sebeplerini ve bunlardan ne kadar tasarruf yapılabileceğini tespit edebileceğimiz birçok projemiz gerçekleştirildi. Bu projelerimize Yenilenebilir Enerji Genel Müdürlüğü'dür, TÜBİTAK gibi kuruluşlardan destek alınarak yine hizmet alan kuruluşlar da kendi yatırımlarını gerçekleştirerek bunlara enerji verimliliği konusunda projeler gerçekleştirdik. Yine aynı zamanda teknoloji fakültemiz olarak NAR elektrikli aracımız var. Elektrikli aracımızın özellikle yerli kaynaklar kullanılarak kendi öz tasarımlarımız olan işte motor sürücüdür, işte diğer ölçme sistemleri gibi kendi öz kaynaklarımızdan faydalanarak yaptığımız bir otomobilimiz ve 2 yıldır TÜBİTAK yarışlarında yerli öz kaynakları kullandığımızdan dolayı tasarım ödülü alarak bu alanda önemli bir başarıya imza atmış bulunuyoruz. Bu alanda öğrencilerinizin çalışmaları var mı hocam? Öğrencilerimiz yine TÜBİTAK öğrenci projeleri kapsamında hem sanayi odaklı hem de 2209 dediğimiz üniversite öğrencilerine bitirme tezlerinde destek alınarak bunda özellikle fakültemiz ya işte öğretim üyelerinin de öncülüğünde
Öğrencilerimiz işte güneş enerjisi, rüzgar enerjisi, hidrojen enerjisi gibi alanlarda, yenilenebilir enerji kaynakları dediğimiz alanlarda önemli destekler aldı ve bu destekleri de öğrencilerimiz kendileri yürütücü olduğu projelerde önemli başarılar elde ederek başarıyla tamamlamışlardır. Peki şu anda bir projemiz var mı hocam? Hani bu gerçekleştirmek adına? Şu anda Kardemir'le 2015 yılında yaptığımız ortak çalışma gruplarında çeşitli proje başlıklarına karar verildi. İnşallah Şubat ayı içerisinde de enerji ölçümlerinden başlayarak Şubat ayı içerisinde Kardemir'le 2015 yılında belirlediğimiz başlıklardan yaklaşık 55 tane proje başlığı belirledik. Bunlardan bir kısmını eleyerek Şubat ayı içerisinde Kardemir'de enerji verimliliği konusunda ölçüm çalışmalarına başlayacağız. Bu tip fuarlar sektörümüzün gelişmişliğini gösteren, tecrübelerini gösteren güzel mekanlardır. Buralarda bütün sektör kendi bilgi, kültür altyapısını burada birbirlerine paylaşma açısından çok önemli. Burada bütün sektör bir araya geliyor. Hatta enerjinin çeşitli dallarından firmaların bir araya gelerek kendi kültürlerini, kendi backgroundlarını burada sergilemeleri önemli bir şey. Biz de EPDK olarak piyasayı düzenleyen bir kurum olarak bu gelişmişliği takip etmemiz çok önemli. Çünkü bu gelişmişliği takip etmediğimiz zaman yapmış olduğumuz regülasyonun çok kıymeti harbiyesi olmayabiliyor. Sektör dinamik bir sektör, çok dinamik olmasından dolayı gün be gün ilerleyen, gelişen sektör. Biz de düzenlemelerimizle bu gün be gün gelişmeyi takip etmek durumundayız. Bu açıdan çok önemli. Çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Şöyle abi. Safranbolu İkisinden biri. Lokum mu, limon mu, kolonya mı? hangisini arzu edersen. Kolonya alayım ben. Peki. Ama Mustafa Bey sen lokum yersin. Ben ikram edeyim sana. Buyur. Ziya Bey nerede Ziya Bey? Sayın Bakan ben kolonya alacağım sizin gibi. Yok. Bir tane al ama. Tamam. Biz Perize kilo almayalım diye biraz şey yapmıyoruz ama kolonyaya şey alacağımız görüntünün çok teşekkürler. Sağ olun. Bir dakika. Karabük biliyorsunuz Zonguldak Karabük bizim için önemli. Evet. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanımız Doktor Sayın Berat Albayrak'ın katılımlarıyla kurdele kesmek suretiyle 7. Enerji Verimliliği Forumu ve Fuarı'nın açılışını gerçekleştireceğiz. Önümüzdeki 10 yıllık süreçte yıllık %5 civarında bir enerji talep artışını görüyoruz. Kısacası şu anda ve gelecekte sürekli artan bir şekliyle daha çok enerjiye ihtiyacımız devam edecek. Evet, yerli kaynaklarımızdan maksimum oranda faydalanmalıyız. Evet, yenilenebilir enerji kaynaklarımızın tamamından daha fazla, daha verimli bir şekilde faydalanmaya devam etmeliyiz. Ve evet, yeni enerji kaynakları bulmak için arama faaliyetlerimizi artırmalı ve enerji yatırımlarını kamu hasreten değil, özel sektöründe önünü açarak desteklemeye devam etmeliyiz. Ve hatta Ar-Ge'ye yatırım yaparak yeni enerji biçimleri keşfetmek için önemli adımlar atmalıyız. Ama en önce, her şeyden önce mevcut enerjimizi daha verimli kullanmak için her türlü seferberliği ortaya koymalıyız. Elimizde olana sahip çıkmalı, heba olmaması, havaya uçup gitmemesi, verimsiz proseslerde ziyan olmaması için gayret göstermeliyiz. Kıymetli katılımcılar, enerjinin verimli kullanılması demek, daha az enerji kullanarak aynı yaşam kalitesi ve sanayide aynı üretim kalitesini tutturabilmek demektir. Asla ve asla daha kötü şartlarda yaşamak, daha kalitesiz ürünler üretmek değildir. 2002 yılından beri ülkemizin sorunlarını bir bir çözen AK Parti olarak bizler, enerji verimliliği konusuna da kayıtsız kalmamış, gerekli yasal altyapı için önemli adımlar attık. 2007 yılında çıkardığımız Enerji Verimliliği Kanunu bu anlamda bir dönüm noktası. 5627 sayılı kanun ile enerji verimliliği konusu kapsamlı olarak ele alınmış, önemli bir çerçeve oluşturulmuştur. Çalışmaların nasıl yürütüleceği, koordinasyonu ve izlenmesi için yapılması gerekenler belirlenmiştir. Bu kanun ve sonrasında çıkarılan yönetmeliklerde
binalarda, sanayide, elektrik üretim tesislerinde, sokak aydınlatmalarında ve elektrikli ev aletlerinde verimliliği arttırmak için çeşitli yol haritaları hayata geçirmiştir. Enerjinin verimli kullanılması için bir toplumsal bilinç oluşturmaya çalışılırken bazen zorunlu, bazen de teşvik edici uygulamaları hayata geçirdik. Enerji Verimliliği Haftası ve bugün yaptığımız bu forum toplumsal farkındalığın artırılması için çok önemli. Kıymetli katılımcılar, her ne kadar yasal altyapı tamamlanmış olsa bile enerji verimliliği meselesi toplum ve ilgilileri, velhasıl vatandaşlarımız tarafından yeterince maalesef bilinmiyor. Hal böyle olunca da bazı yükümlülükler tam olarak yerine getirilemiyor. Meselenin vatandaşlarımız tarafından, milletimiz tarafından iyice bilinmesi gayet elzem. Layıkıyla bilinmesi gayet önemli. Amacımız makro ölçekte ülkemizin enerji faturasını düşürürken, mikro ölçekte de tek tek bireylerin, ailelerin, küçük veya büyük sanayi tesislerin enerji faturalarının düşmesine de aynı zamanda yardımcı olmak. Niyetimiz bu konudaki oyun planımızla birlikte bilgilendirme, bilinçlendirme, eğitim ve teşvik noktasında daha da ileriye taşıma farkındalığı. Bakanlığımız desteği ve ortaklığında yürütülen ve istisnasız hepimizin hayatında yer alan projemizden biri enerji verimli ürünlerin piyasa dönüşümü projesi. Proje, evlerimizde ve işyerlerimizde kullandığımız elektrikli ev aletlerinin verimliliği ile ilgili farkındalığı artırmayı amaçlıyor. Şöyle söyleyeyim. A sınıfı veya daha üst sınıf bir elektrikli alet alırsanız daha az elektrik tüketir, daha az fatura ödersiniz. Yeni bir elektrikli alet alırken ilk bakmamız gereken şey fiyattan önce enerji verimliliği etiketi aslında olmalı. Fiyatı ucuz ama elektrik tüketimi yüksek bir cihaz uzun vadede tüketiciye daha büyük bir fatura aslında karşı karşıya bırakabiliyor. Elektrikli ev aleti alımında son sözü söyleyen hanımlarımızın bu bilinçte olduğunu gayet iyi biliyoruz. Ama Enerji Bakanı olarak bu hatırlatmayı yapmak da aslında bir görevimiz. Enerji verimliliği hususunda üzerinde hassasiyetle durmamız gereken bir diğer alan, binalarımızın iklimlendirilmesi, yani soğutulması, ısıtılması ve havalandırılması konusu. Gerçekten de büyük enerji kaybı yaşadığımız yerlerden biri de yalıtımsız binalar maalesef. Özellikle ısıtma konusunda bu konu çok hassas ve de kış aylarında çok ciddi olarak gündeme getirilmesi gereken konulardan bir tanesi. Malum son dönemde yaşadığımız gazla ilgili sıkıntıların da temelinde ısıtmayı gazla yapan bir ülke olarak bunu bir kez daha ifade etmemiz lazım. Hem ısıtırken hem de soğuturken yalıtımlı binalara göre neredeyse 2 katı enerji tüketiyoruz bu alanda. En temiz enerji, en ucuz enerji, en yerli ve milli enerji israf edilmeyen, aksine tasarruf edilen, verimli kullanılan enerji aslında. Çok küçük detaylara dikkat ederek, basit alışkanlıklarımızı terk ederek, binalarımıza ısı yalıtımı yaparak, üretim proseslerimizi gözden geçirerek, büyük miktarlarda tüm Türkiye'nin yelpazesi içerisinde ciddi tasarruflar elde etmemiz mümkün. Elektrikli cihazları kullanmadığımızda stand-by konumunda bırakmak yerine düğmesine basıp aslında kapatmalıyız. Evlerimizde bizi ısıtan radyatörlerin önündeki aslında eşyaları kenara çekip önünü açmalıyız. Binalarımızı ısı yalıtımı yapmalıyız. Gaz ve fren pedallarına yumuşak basarak hem aile ekonomimize hem de ülke ekonomimize ciddi katkılarda bulunabiliriz. Yapılan hesaplamalar enerji verimliliğine gerekli özeni gösterip gerekli ihtimamı gösterdiğimiz ve verdiğimiz istikamette enerji harcamalarımızdan en az %20 oranında tasarruf elde edebileceğimizi ortaya koyuyor.
Türkiye'nin enerji noktasındaki harcamalarının 10 milyarlarca dolar olduğunu fiyatlara göre dönem dönem yılda muhakkak değişiyor. 50 milyar, 40 milyar, 30 milyar bulduğu dönemlere göre ama ortalama %20 olduğu gerçeğinden hareket ettiğimizde karşımıza çıkan rakamın ne kadar büyük bir rakam olduğunu görmemiz mümkün. Enerji verimliliği stratejik bir konudur. Milli hassasiyet gerektiren bir konudur. Üzerinde durmamız, düşünmemiz gereken bir konudur. Bütün vatandaşlarımızın gerek evlerinde ve iş yerlerinde, gerekse üretim tesislerinde maksimum hassasiyeti, maksimum özeni göstermesini biliyorum. Odadan çıkarken parmağımızın küçük bir dokunuşuyla söndüreceğimiz bir lamba, ülkemiz ve geleceğimiz için yaptığımız bir hizmet, bir yatırımdır. Bugün itibariyle Türkiye, ülke olarak bizler enerji konusuna her zamankinden çok daha fazla eğilmek durumundayız. Tüm bu resim özelinde hepimize, hane halkından sanayicimize, üreticimize, siyasetçimize, bürokratımıza çok ciddi sorumluluklar düşüyor aslında. Onun için bugün itibariyle toplandığımız enerji verimliliği, enerjinin daha verimli kullanılması ile ilgili bu forumun bu vesileyle içerideki fuar alanında çok ciddi emekler sarf ederek çalışmış, projeler ortaya koymuş olan kurumlarımızın, üniversitelerimizin ortaya koyduğu bu güzel projelerin kıymetinin farkındayız. İnşallah bu yeni dönemde ve yeni süreçte 64. hükümetimizle birlikte yeni ve yenilenebilir yerli enerji kaynaklarının yanında enerji verimliliğine de inşallah çok daha fazla eğilerek ülkemizin enerji maliyetini, enerji verimliliğini daha da arttıracağız. Ben bu vesileyle bugün buraya teşrif ettiğiniz için, buyur ettiğiniz için, böyle güzel bir programa katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Sizlere selamlarını en güzeliyle selamlıyor. Hayırlı günler.